Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Pero ganan papagayam dati pagkasalitaan, naawat tayo nga surat through messenger, inted natin Italiana. Pagkasalitaan ni Marina nga napoluan, Imala. Saguday nga ti surat, Dear Manong Nemi. Nakaad-ado nga bituen tinakitak Manong Nemi idi manalpaak ti rupak. Idi panang tungpakaniak Manong Nemi ti asawak nga ni Saldo. Apauna yan Manong. Kinapudno na kat saan lang ala ito ti damo apanang tungpa na kaniak. Imbes kumanga siyak nga asawa na ket arakupan na aprusan na bisituan na agkan na tungpahan na din disnugan na din Manong Nemi. Sa tumakangeg Manong Nemi di ka nakapigpig sa atima kakunana. Dadat baalalam! Mangtid kan tumatlag sa tawatak di mo pala ited di makaraman ka kahit mo ba ya? Alright! Namuna tinayunan na. Diyos ko, ang ganin di ba nagpatingga di kasto yung mapaspasamak idibiyag ko, idibiyag mi. Hinapot ko ti ropak Manong Nemi kat nagsangitak. Inapaprusak ti nasakit. Nga panang nagdalanan titong panak kaniya. Kat subgan manenti ko na ka pa nagbabawik no apa hinga nakiasawa keng kohana. Idadmon! Itad mo nga minan anak, takastan tumitla titong palna, itad mo tumitlaeng, orayan pa lang amin nga dangran nakataasawam. Kunamat ni Nanang. Tani Nanang Manong Nemi may matangan na amin, di mapaspasamak kanyak. Sipod nag-asawa kami kini Saldo. Sama na kasto idi ni Saldo Manong. Nasayat mo't pala idi. Yung kalpasan ti makatawan nga panagdan nami. Detan. Amo na nga datin ti uminom ti arak. Ngam dito lang balay ti pag-inuman na. Nung hasta nga malpasin ti trabaho na ti construction. Ngam hindi matin ta. Awan pagtrabahoan na nakibarkada. Agawid nga nabartek. No awan ni gatang na ti arak. Dumawat kaniyak Manong Nemi. Pangalaak ko ma. Kit masak lang servidora iti may sa karinderya iti sentro ti Ilimi. Yamat na ti kasto yung mapaspasamak ko na. Kit kapilitan nga talaga nga ng tetak. Ti kakaiso nga kwartang igwa ka ba? Siyempre, biyang tumatmanen, ninanang ti mga ay kaniyak, ay anak ko. Sa isayad lang ko mga minin no saan ka nga nag-asawa. Nanang. Nagpadpada tayo nga babae. Apay nga dingot na panunot. Apay nga nakiasawa kayo man. Ang nga bali Daddy Amam.
diak pa'y nakaraman ti uray pitik laeng. Kastamaten, kaya di may kaduang asawak. Nasisingpat da. Dagiti nagbalin nga duang asawak. Sunalaing ta, nasapa damat nga napukaw. Sumublat met manok na imi di dua kakabsat ko nga mga nandingay wano, mang patpatib ka ti pakinakem ko. Manong nemi kas da ko na itay ni nanang imo na nga asawa na di tatang ko. Kadag beso manong nemi na hariknak ini dungo ni tatang, kani di tatang, dungo na kininanang. Agas man ti dungo na kanyak, nakakaiso ng anak na pailaing hindi. Siguro na saan nga nasapa nga natay, di tatang, manong nemi, anda kumawit kabsat ko. Kat gaboy tirigat mi nga gina, manong nemi, idi awanin ni tatang, nakapagradwarak idin manong nemi, piti elementarya, idi makiasawa manen ni nanang, nga nadaanak iti aksyuman. Saan kumat idi nga mapanitan ni nanang, ta siyempre kasapulan na, idi kataktak nay, ken kasapulan na ti kabadangan na, tapno mapantakkel na. Kaya may kadua nga asawa ni nanang manong nemi nadaanak iti duwa nga kabsat iti ina. Nga iso da ita ti mangpatpatib kumat kanyak. Diyan ka magpukawan tinamnama. Manang, barbaring magbalbali tumatlang ni Manong Saldo. Kuna ni Jun, manong nemi. Aday din iti high school. Pasulti ko na ni Manong Jun. Manang, Marina, kunamot ni Lily. Adda pa lang iti elementarya. Naging kakunadamot lang. Namaminsan nga minkat, nagrigat tagsapol, agpili ti asawa. Nasingpad mat idi, ni Kuya Saldo, ni Midikwan, agkabil matan. Kinapudno na manong nemi. Awan tinananay nga trabaho apag sa pulan ni nanang. Apang biyag na kadagiti dua kakapsat ko nga check. Sangmat ngamin manong nemi di kang runan nga magdawatan dagiti kakapsat ko. Iti masapul da iti eskwela. Sagit saan nagtrabaho ni Saldo. Dumawat pa iti gatang na taarak kan sa grilyo. Kasanulaay nga tirikat ko. Anong nemi baglaki din, tadi pagtrabaho ak servidura, kadano ka nagiti daduma nga, mangted iti tip kanyak. Napya nga isupet may inayon manong nemi ti sweldo. Paunay matan ti kasto kakasasahad ko na. Imbaglaki din manong nemi taawam pa iti anak Miki ni Saldo. Tanuad da, apo, dilakarkaro manen. Nakarkaro man rin da. Ngamdetan sakit dito pagbarbartakan na manong. Tagduwa idin nga tawen, nga ganda na kami, ngamdyak matlaing kano ibagan nga masikuga. Adaman di gondaway nga matino ti panunot ken nakem ni Saldo. Ket siyempre kaputa asawa na, ag-asawa kami. No mailiw nga tamat agad, agagangamat nga mailiw agad, arak upan nakmet manong. Nadaganas mo nga mga rakop. Tidangdang ram. Pasensyahan. Kang kanawin ka, kang tumawtawat, ti pasensya ka ta pamakawan. Ulit-ulit agmat magpakawan kang Kasaldo. Ngam ulit-ulit agmat nga ramidan ti ranggas mo kanya. Among kadingat ti babae kat sang nga rumbeng nga dangran. Kunak man lang ipatpatig na. Ipatpatig ka, iso nga ron nga inasawa ka. Ipatpatig ka, kapat kahit kumutin nga madan ti anak, putot. Ano nga ron ti mabaling ko? No samping nga naikideng. Tasagasan no nga ron nga makaputot ka ngamin. Kahit mamanumata kastoy nga karingin mo na.
No kuman ka mo kapirtil ko takarinon na kunam. Di ano, anistuwa ka makaala. Amom, idi saan ka pa kailangan nagbalingan aranggas? Nakairot, idi ti arakop ko ka. Kasta umat nga nagbara da kiti balas ti agik ko ka. Ngimidi, tamarugyan na nga dangran. Amom ka di nga mabanog ti ayat. Kaya mo asawan, mapukpukawan ti panagayat mo kanya. Nasawamon. Mapilpilit ka lang no kasta nga rakupat. Paragin ko kanalain ka di asog mo. Amirisem nga na yung bag, Salto. Amirisem nga na yung bag. Rumbeng ka di nga mamimpinsan nga ayatek ti may isa nga lalaki. Nga nawas nga mabartek kat dangaran na. Sana nga talin na ed ti 100% nga rig na ti may isa babae. Idi asawa nga saan met nga nasiya at irresponsable nga asawa. Ngam gabo tamayat siguro timud na manon nemi sanan nginindingan di ibagbaga kapanang babalaw ko ken kuana. Gabo nga tata makaarem ay so. Kat gabo ta obligasyon ko manong nemi inted ko ti bagi. Ngam te ko nakon. Sana nakas idi ti asog kinareng ko. Kasla mapilpilit taklaeng ken gabo ta obligasyon ko ti mangipaay ti bagik iti asawa. Kasi jala. Inalukoy ko man ni Suna tapno pudpud noon nga panagbalbaliw. Alakad ka po ta napakustuhan manong. Ang kari naman, nga sumurot to manin nga mapanagtrabaho ti construction. Nakit si murot nga agpeso. Nga makalawas lang. Jesuel na, ididawatak, gudwa na lang tinted na. Abi gudwa na lang tinted mo. Siya nga rodan. Sapsapuli oras na yung nagdagri barkadak. Pimanaw, sumangpet, agkarkarya, nabartek manin manong. Makalawas lang manong na yung nagtrabaho ito sumarunong nga Lunes sa anin. Nabimbangon nga nasapa, dadama rin hangover na. Nagmalmalim mandetan, manong na yung agin inom. Hindi may bus na nga tamat na ti kwartana, umay manin dumawat. Susapo, Diyos ko. Ito marente ko na. Di ka mga dumawat no saan ka pa nga nabartek. Ano, dumawat ka na, kainom ka, di ka naturid mo manin, naturid ka manin, natumong pa. Itad mo. Sa bagay, naimas mo't kiti maulit-ulit nga tungpa. Amen? Kasi lang natin, betsin ti biyag mo, di tungpa. Nukas pagarigan ta matungpa ka manitan. Itad mo! Napilitan manong inted ko man nakarod. Nagsangsangit ak tumanen numampay sa anak na kinabil. And then tumanen di kakabsat ko iti ina. Manang, saan ka kalumang umangaminan nga nagas-asawa? Nung idikit ko namin nga gananos ka. Kasi diyamat latan ni Kuya. Ano nga tanong ikararag tayo nga matay langin? Ano tako nam dyan? Kaya what? Iso ti rumbeng nga matay. Jun, saan kagsaot ka sa atin ko? Kituin, istoryayo kay ni Lola. Nga digiti imo ng asawa ni Lola nasisingpit da. Ngam nasapad namat nga mapukaw. Di tatang mi, nagsingpit. Ngam natay. Apay nga ta? Nga dagiti nasisingpit kit isutat na sapang matay. Kaslakan nga. Kaya tinasingpit. Baka mataya ka masapa. Talabagbagam yun. Kisuin. Di ko mga dagiti nalukot matay. Tapos di kaslakat. Agsardang tinak kinalukodan. Di mo amo ti bagbagam yun. Amok manang. Kabutin bumarito akon. Baro akton. So nga nga ta. Dagiti tatang mo. Kaya di tatang mi ni Lili. Nasisingpad na sang kadi. Ay, mapin matay da. Isot na ikad din.
nga batong pagtungpalan tibiyag da. Kit-dikit dinaloko, kas kini ko saldo. To nakanunga ta amatay. Sapo, awang pa'y 5 taon mi, awang pa'y anak mi matayan. Hindi na siya siya no matayan. Magsardin kan dyan. Di na saya at numatayan ko na ni June, manong. Saan kong imbilang nga panangilunod na ti asawa. Nga manong, nabuwang, na, nalukagak, kapigsang tugtog, tiridaw, ti balay mi, manong mi, parbangunan. Nga mangibagbaga. Ay, Marina! Ni Saldo, intara dito ospital, binagkumagkong da. Hala? Ni Saldo, binagkumagkong da. Ito ospital. Nabuwak kami Ni, neto yung tikunak manang. Jun, inlunod mo man kami ni manong mo. Manang, saan ko nga manlunod da jay? Apay kong kunak, apay nga saan isot matay kunak. Awan pa nang ilunod ko, way na akong basol ko manang. Awan basol ko sa mesa. Apay, natay ka din ni Manong Saldo. Iri pa nagturong ko ti ospital, Manong Nemi. Naarpawanan ti puraw nga ules. Ti bangkay ti asawa. Natayin. Gabutan na ugutan ka no ti dara, iti kaadu iti bagsol naman. Nagsangit nga diya ka mo, no anya ti kay papanan di nga sangit. Siguro kaputa impateg kumet ni Saldo. Nagsangit kaputa malagip ko, tinasurok nga makatawon met idi nga nagbaling nga na siya at nga asawa kanila. Nagsangit kaputa, awanin ti asawa. Ngit paset, at itilikudan di nga sangit munodong aw manong Nemi adagur uray nga ragsak. Kabutawan ton ti Saldo. Nga mangdangran kanya. Awan ton ti Saldo, awanin ti Saldo nga nagbalin nga problema. Nga nagbalin nga krus nga ibakbaklay ko. Awanin ti krus. Taawanin ni Saldo manong Nemi. Simuko manong Nemi dagiti dua nga nangamin iti panang bagkong da kini Saldo. Sigun ti investigasyon manong Nemi, ada kano ngamin naaramidan ni Saldo nga saan da kinayat dagiti dua barkada na mitlaing dagito. Ken gapo iti arak nasabidungan simrek ti demonyo iti panunot gapo ti arak. Ket sandan nga napupuutan, sandan nga malagip nga ti aramidan da nga pumatay ket dakkel unay na dagsen unay nga basol iti Dios. Nga madumat dagiti akkuna manong Nemi. Nga talaga nga daytoan ti pagpatinggan ti biag ti asawak. Naimansayag ket gabutay namin manong Nemi dagiti barkada duwa nga barkada na ti amin. Yung karida manong Nemi, sudat makamo, iti amin-amin na magastos, panakaimansayag, aging ka iti panakaitabon ni Saldo. Tapno laing kano. Saanin nga mayo, uli pa iti darom kontra kadakwada. Ngam ko namet manong Nemi, digiti nang-advise kanyak, nga saan nga umanay. Di na magastos, iti panakaimansayag ken panakaitabon na. Akas bayad ni Saldo. Tibiyag na. Iso malaksid nga isuda tinagbaklay kadag iti aming gastos manong Nemi. Sigun pa iti nagtutulagan mi kadag iti abogado. Yung kalikaw gumdabay iti nang remedyo iti 50,000 pesos. Tapno di kasta kahit may anay, may inayo na kas danyos. Kuna ni June, ngayon sutil kanya. Manang, uri kasi gayam, di manong Saldo. Nagdamad gayam pagsayatan na niya. Pagsayatan na.
The 50,000 mo. Mahit gayam no matay ti maisa nga mamarte ka niya. Mabayadan ti biyag na. Tila bagbagam yun. Dakil ti may tulong ti 50,000. Awang pwede gastos mo ti panakaimansahid ken panakaitabon na. Ngam ti saludsod ti dati. Pangipanam ti 50,000. Oh, pag sinay ka. Kahit ko ting, mangipas na kiti pangrugyak nga karinderya. Pagpuunam, ti biyag, ti asawam, iti panganan, di kasla kang kanan na ijay bangkay ni Kuya Saldo. Tila bagbagam dyan. Naglaing gitaros na panunot mo. Di ka asya kasi di kayo nasawan. Siyempre, usaram na bayad ti biyag ni Kuya Saldo. Pang negosyom. Tinegosyom, panganan. Di, kasi jay. Anong orti na pinta sa negosyo para iti bayad tinatay. Un bayad ti biyag ti tao. Diyak man ang muking ka, na lang timbagak. Bakas lakas jay. No, kas pagarigan ta rin at plano manang. Anong orti nagan di karinderya. Alaman. Baka Saldos Eatery. Pagbagam dyan, panawanak man. Ito, nakanaalis ito, nagburat na panunot na. Niyamit imbaga ni John, manong naimikat isot na tungpal. Simple lang. Di damo, talong alamisaan, manong naimi, ti umayan nga panganan, dagitay umay mangan, iti da ito yung karinderya. Di kuhan, manong naimi, gimanar kunam. Gimanar. Nagbalin ng nga 5, 6, 7, 8 nga lamisaan. Namuna talaga nga Saldos Eatery tinagan na. Niya, siya akong ti kahera, siya pati ko, chip ko ako, no, chef, ti karinderya. Tumultulong mo da John, kinilili, nung hasta nga bakasyon da, o awan ti basa da. Tangro na kay ninanang manong, tumultulong iti kusina, agi-prepare ka na iti ingredients. Naganar ko na. Tanod duma manong nemi, ipalubos ko pa nga, agi-inom da, nukas nga mo malemen. Kat makitkitak manong nemi, dagiti duwa, anang papatay ti asawa. Nagpadpada da manong nemi nga baro. May sakadakwada ni Manny manong nemi. Hay, Marina. Abay. Elaga, surswerte ka. Abay. Hindi ko akit servidura ka lang ti karinderya. Akit manager ka. Kita, tayo kunadan nga. Dito siguro ti plano ni Apo Diyos para kanya. Saan nga siguro? Dito sigurado. Unam, taamin nga plano. Nagplano ka, tulungan na ka ni Apo Diyos, saan? Amo magkaya mo sa ti Diyos, siga, Manny? Katuhin, apa ko, bigbigig man na Apo Diyos ka. Api nga di mo na panunot ni Apo Diyos, idi bagsulom ti asawak. Uy, hindi na ito, palagap naman hin. Di ka katagyaman ta pinatay mo ti asawam. Hawarin ti magdagdangaran ka, na ikang kabit ti negosyo, o no, nagpuunang nga nagnegosyo, di pa nang bayad mi ti biyag na kat isat ilog negosyo mi ta. Panahon man, kulay bagbagam. Apay malaglagip mo? Di pa ang kabit kang kayo din ni Saldo. Marina, mabalin mo nga, mangalat ka sukat na. Ha? Siyak, iba't patag ka. Ay, Diyos ko, nag-asawa kini di mamartek man ti kasukat na. Ikarikan ka. Amok man tuminom, ngam sana kag barbartek. Matulungan ka iti negosyo. Negosyo ta adwa. Tila bagbagam, panawanak man. Ngem impasnek manong nemi ni Manny iti panangarim na kanya. Ibang panagnak naman manong nemi ti manipod iti imbaga na kayatnak nga sawaan jak pa nakita ken nadamag na nabarbarte. Uminom
Nga magagangay lang. No muna tao may naktulungan manong nemi dito karinderya. No muna ta i-proser na pa yun manong nemi nga isut mapan aggatang. Kadagiti maisagana nga maluto. Diyak kumakayat manong nemi nga mapilitak. Gabot na maipitak met. Oh, sige. Sige man lang yan. Kastawan ti ko na. Ngayon bianas ha. Wun. Adamat listaam nga mapangko katangan. Sikapit yung kabel ti presyo. Ba mo ta pareceive buwak no hawan problema. Babay ni ti karinderya manong nemi kinanakanyak ni June ti da graduarin ti high school. Ate, please. Ape June. Ay, uri no saan ka nag-graduarin ti college ta high school graduate ka lang. Please ate. May pasnag mo lakit yun, tapi kiti nga saan. Sa mga sayangin, di pa nang pabasakin ka. Ikari kate, ikari. Ore no hap brother na, si kati pang namnamaming agkapsat. Manang Marina, please. Tatumulong kami mat ngagkapsat. Iti negosyo, nasingpat kami mat. Okay, anya kahit mo ako ruso. Engineering ko ma. Nangina. Di alam di napanakal kanton nga mangibaga. Nga da engineer nga kapsat mo. Nga on sa bali nang pabasakan ka. Nang pabasakan niyak no sangat siya ka. Tani nanang takit. Aging gano ulit ka karinderya. No soldo misona. Baka di nakaya. Sige atin ko. Dakiluwa na yun ang pakaragsakak. No da kayo nga kapsat ko, kat mapagbasa. Kaya nung pagkarigan ta aklo namton ni Kuya Manny, di madang ka numot ni anak, nakanakan mi, di mapagbasam tupay. No makapaggraduar kamton kini Lily, ket adan tumutan anak mo kakaanakan mi, di tulungan na kamat. So paapakti pa ng tulong mo kada kami. Sige, napintas ti plano. Ngem ti manang ipatungpal, adarigrigat na. Ya mga no, da kanton ti college, kat third year college mo, pagamom ta, adaba si kugam. Di, awanan, sa Sarbina, sayang nagiti madunga kwarta. Manang agtalag ka kanya, mariknak tinigat tayo. Isong ikarigatak mat ti makamagturpos. Takayat mi mat ngagkapsat, nga rumang ay tibiyag tayo. Ket gapo manong nemi tagpitik banen ti pusok gapo kinayat. Manong nemi, kasla kayat kun nga aklunen manong nemi ni Manny. Gabat kang kanayon kami mat nga ngagkit-kita, agpulpulapon. Empleyadok maten manong nemi ti karinderya, ket siyempre, sol-soldok mat. Numampay ko na nga sa anak ko nga soldan. Tapno di kastakit mainayon pa iti urnong. Nadangin kita, awamatin sa bali ka na ta. Arig nagasawatan, Marina. Mani, mabutengak. Na nagkubuteng mo. Nakasaysayat idi ni Saldo. Pwede ko, kasi yamatan. Una, di mo ngamin ikanti anak. Dahil ibagbagana idi. Ano siya, kitiyak bali nga may kadung asawa. Baka no first night. Masikugan kan nga dagos. Idi inyo man ko da ito'y kininanang manong. Nanang, kahit kumamon din, pamalakad yun niya. Anak, agyaman tayo nyo man mo da ita. Kita, agyaman amunak nga asit kan, may pagngam ka na giti pa nagdesisyon iti biyag. Numampay bukod mo tumit lang ang desisyon, iti mapaturay, yung ti ko nakakita, adalatakin ka, karbengam. Angem, baka ket no, umala ka kanya.
Manong Naimi, nakigtutak diti kas diyang imbaga ni nanang kaniya. Nanindikit yung asawa nang. Namindua akon nga nag-asawa anak. Ngem na pukaw ko, dagiti asawa. Dahil di tatang mo, kanda di ama da John kinilili. Sika, naminsan ka na nga nag-asawa, natay. Nabalo ka. Nabalo ka nga minsan, nabalo ak namin dua. Baka, iti mabihit kat ag-asawa ka kat mapukaw mo matlang. Ala, tala magbagayo na nang. Sinang ti pagtawidam. Pagtawidam iti napasama kanyak, baka umala ka kanyak. Angarudan. Ano, madalatakin ka. Taori man, no, kas pagarikat tasang kay ag-asawa ka di mani. No, babal bilang yung titawan na. Patasim ka di ay bagareta kay ni mani, baka ibabawin at mga asawa kang ka. Imbagat ka ni mani, tapno agpanunod. Mani, ipatpatig na ka di nga talaga? Kayat ng asawain. Urin tong pikan. Kayat mo ka dinting, danda ni matay. Ang tako nam? Isus, may istorya ng di matay. Si Gamit Marina. Tamabutang ka ka di nga matay. Sana pa yung nakasaga ng matay. Kahit ko palang ipatunggal ti plano para itibiyag ko. Yung mga pinatatato ti panunot mo. Diyos ko. Dengan, kung na ninanang kanya, baka kanong umala kang kuwana. Umala nga. Laglagi pa yun. Namindo nga nabalo ni nanang ko. Dedi tatang ko, ubingak pa edi, mapukaw na. Dedi agsiyuman kaniyak, nga ama da John kinilili. Imbaga, tanapaot, tanapututan na ni nanang iti dua. Natay. Gabot ti sakit. Ori dedi tatang ko, natay gabot ti sakit. Baka umalak ka ni nanang ko. Namatay ka tuman. Matay aming nga tao. No, nakadengin ti manupay nga tawon ti biyag ko, akit tao, maaramid ko na isot pagtungpalan na. Basta naskan, may pariknak kang ka, tipudpud no apamating. May pariknak kang ka, may pahay ko tipudpud no atungo ti may isang asawa. Ay, iten ka, Marina. Kinapudno na. Itapay lang ibagag kang ganito eh. Deta una ti kagurak, idi kinisaldo. Nitakit mo sa nagiinom kami di. Siyempre, na dumaduma ti tapik mi. Aging ka madakamat ti kinaranggas na kengka. Amang ka din nga, ung-ungtak idi ni saldo. Konserbim na lalaki pare ko na. Nagpintas ni Marina. Api nga tong payom. Api nga barbartek ka. Kat may sakan nga ama. Wano may sakan nga asawa. Naasawaan kan ko na. Datang tunuan, pagkarugyan mi, panag-apa mi. Api, kasta ka nga talaga? Uwan. Iri pa nang isakasakit ko ken ka. No saan ka mga agapa, bagbaga kiso na. Ito naman, no makabartag kami, pag-imuran akon. Wala tayo saksakit ka, siyempre. Kunanan ton. Mapansum mo sa mat kalkalungan ni bagad ko. Amok ang mawatam tikayat ko sa Juan Marina. Idi si bibiyag pala ni Saldo. Mas asyanak kang ka, no kas na madamag mo, may istorya ni Saldo nga tangran na ka. Ano sa mo ikan, tungpayan na ka, disnogan na ka. Sadang to istoryaan ka na kami. Ngayon to no ad gatang nang kita, naggapukin ka nga. Imuna pa lang dinanog na ka, sakbay nginted mo. Anak ako na. Diyan mo. Datagayam di ka po na.
Amom ti saritaan di kiti barbarte ka na kat nagdumaduman. Naglalalo no talagang at napakapikaran tirik na. Mapikar idi ni Saldo. No abi nga saksakit ka. Pag imunan na. Dunukan kumaritan. Tapi nga gudwa ka ng patay kong kuana. Kasi siyempre, kaduwak man ti mo. Kanunungan nakmat. Di na kanunungan ang Saldo. Agyaman nakmani. Hindi pa nang ipatpatigmukin, pa nang isaksakit mo kanya kitnalimad. Nga di na tayo ni Saldo. Daklaraksak ko. Tamay kanak matentigun taway ko na. Amam namang mangig ni Saldo, tibagbagak, baga saan nga makagura. Baga magustuhan na. Tanuan niya man tinagkurkurangan na ka. Siya kun, idi mang punpuno. Siya kun timang ituloy nga mangipatigken ka. Iba't patag nakamat ni Saldo, siyempre. Ngem, nakurang. Ngem siya, 100% ti manang ipatag ko ka. Aglo na ako. Manong nemi, inaklod ko ti panagayat na. Kad ka po, tanakasaganan manong nemi nga mangkasar kanya. Nagkasar kami manong nemi. Iti sabali akong daway nga madaanak iti may kaduwa nga lalaki manong titibiyag ko. Kaya manunong meddananang kan kastamat ten di giniduwa kakabsat ko. Ngem ko na kanyak ni Jun. Ate, inuray mo kumapay nga nagdadwara? Apay. Amangan no, noan niya. Paritan na kanton ni Manong Mani. Namang pabasa kanya. Numuna gadwa kam kinililin. Gabata damat ti college ni Lili. Asawa na kan, kaya't nangasawan, kontrol na kan. Lalaki isuna, adadang isut mapaturay ng misika. Saan ka di? Di ko makawarad at imbagaya di. Hindi na mga kito opinion nyo. Kung nakamalano, nalaing ka. Imbagam ko manakanyak dati di amok nga mom. Ti babae kat masakol nga, adda iti babaen ti lalaki. Baka no, saan kang tungag-tungpal. No iparit na nga tulungan na kami, nga kapsat mo. Ikat baka batangaran na kanto. Hanggang tinala rami din ang data. Hamangan no. Itan nga makadanog ak iti bayaw ko. Amo manan. Dananik mala danog-danogan idigat. Dahil ba nung Saldo? Dakdakal mong kami tibagi na kami siya. Ngumita? Dakdakal tibagi. Hindi manong mani. Kaya awang nga pagdanang ka ma. Tanda ka mang dusa kang kuhanon kas pagadigan na tangran na. Nga pa yung ulit at mambalin. Nag-asawa kami. Nag-asawa kami manong naming. Kat manin makarik na kiti arakop agek dungo lailo ti may sa nga lalaki. Intultuloy na manong nami tigagat kan singpet na nga katulungak nga mang-manage iti negosyo. Dinak pinaritan manong nami ngintuloy ko tinamagbasa digiti at tuwa kapsat ko. Kat naglaing manong. Gabuta talo nga bulan kalpasan nga nag-asawa kami nga dan napasama ka na kami kinimani at dan nagpitpitik iti saklot ko. O maginam, tilaing ko. Do saan hindi nga naramid ni Saldo nga nang sikugken ka. Siya, gabuta siya tinay karing kakatakta ko na yung may mo itutong palbiyag. Ay gamanak mani. Sabi ko ma, tadipitik ket saan mong ipahay kanya. Ikarikan ka na ita marina. Nibugkaw ket jak ipahikan ka. Amin nga pakaraksakam, paghayatam. Tung palek, hanag ngagked-ked. Kasi ti patang paadal mo ka nagitiyam, kayong ko kanipag ko. Maragsakan bata, may sakbat na magkipagpaset no agbalagida, di ba? Agamanak mani. Agamanak ta talagang sana ka nagbidot nga nakiasawa ken ka.
babae manong name ti mo na anak mi ken ni Manny ni Miles babae. Anadamanan ti kagaget manong name ti asawa. Agsipot talaga nga adan na inspirasyon mi ngagpadpada. Agingga nga graduaren manong name ni June. Kat baragsakan kami siyempre. Ni Nanang, medyo nakapsot matan. Medyo tutugawlatan na itibutaka na. Nuwas na nga awan obra na. Aliston nga mabannog ni Nanang. Nang, di ka pala matmatay ha. Urayin nyo nga agapuko kayo. Ewan anak ko. Tanong asawan tumatin ni John, ni Engineer John. Sabi nyo to nga engineer, ito na mairawar na ti board na. Sabi ko ma, talapas ting agrib-review. Ket ni Lily, sabi ko ma, tama, iturpos naman iti kurso ng accountancy. Nag-aasawa dan to. Di, adan tumat, apuko kadakwada. Saan lang nga sikat pagkapon ti apuko. Kanyo pa ti adi ni Miles. Well, nang, dadakaman nga gaywan. Kadagpay sumanong nemi lalaki. Dinagbalin nga may kadua nga anak mi kaniya Manny. Nga ti kapaotin ti panagyan mi, panagdan nami, ti asawak manong nemi talaga nga perfect. Di bugkaw, ni kusilap, hanang nga ba kanya. Nakadumdum ko kiti manong nemi. Lerwar ni June manong nemi ti board na kat nananayan nga civil engineer. Nakastrek nga nagtrabaho iti gobyerno kat malaksid kareta manong nemi agkonkontrata pa. Nakagraduar maten manong nemi ni Lily kat lerwar naman ti board na kat nagbali na may sa accountant kat mga opisina iti bangko. Nadan kami ti dua nga anak, manong name kini Manny. Awan pa'y asawa idi, dagiti kakabsat ko manong name. Ada idin iti elementarya nga agpadpada iti dua nga anak mi. Idi, tayo padamag na manong name. Nga nadisgrasya, ti service nga manmaneho ni Manny. Idi panaggatang na kadagiti. Masapsapul mi ti karinderya. Diyos ko, saan ka kumapumudno na talagang imalak kidinalang ko, kinunkunak man. Ngaman yan, ano yan? Saan lagayam nga nagiti naluko nga asawa ti mapukaw, pati pa tinasingpet, kanadungo nga asawa. Mapukaw gaya, Manong. Manong nemi, saan nga nalasatan ni Manny? Di ba nakadisgrasya na? No hindi kat nagsangitak, hindi papatay na di saldo. Nga madalaok na, nga ragsak na itang sangit, kendungaw. Taawanan isuna, nga bakbaklayak a kurus ko na. Nga may tida ito nga pupusay ti may isa nga nadungo na siya at nga ama kinasawa. Nagulang ulang at manong nemi nga numanin mapukaw ko ti puot ko. Gabat nagkupit ti barukong ko. Gabat ti sakit nga marig-rig na. Hapay nga sikat ti asama nga mapukaw. Anda palang elementarya na kita anak tama ni. Ibabang nga pinunawan na kami. Pay, Manny. Manong naming nakaad-ado nga luwa ang nag-arubos kaniyak. Pwede tayo tang ipupusay ti asawak na may kadua. Dahil iti ko nakang kayo di anak, nga talagang imala ka. Sana imala. Nasisingpet na kita nagbaling asawa yo, siya kat may masalat na singpet. Baka danto pa'y plano manin nga asawa, saan nang
Uray ta damat na nakididuangan anak ko. Uray ta napaggraduar ko met nagiri kakabsat ko. Gustunan. Kas kada kayo. Umanayin ti duwa. Nga namin duwa na balo kayo. Namin duwa akbet nga mabalo. Alakit ni sa tayo at pangadin mo anak. Watan tayo kinapudno nga talaga nga ito tinituding nga ipupusay. Panakapukaw tayo kinimani. Tayo kunadan. Amin nga tao na singpat man mo na loko. No dumtay niyan ti oras na. Oras na nga talaga. Manong naimidadan makabulan sipod pimusay ka na itawon ti asawa. Pinaloktak manen ti karinderya. Ngam sana nakasigidi manong naimi. Nga naganay gayak nga naragsak. Sana nakasigidi manong naimi nga naganar. Tsaka mo no apay. Wan manong naimi. Kadgabo, tawang pa'y asawa, digiti kakabsat ko, nagtrabaho. Manang, ikarimikan ka. Ore adan to asawa mi, tulungan da ka. Para iti panagbasa mat digiti kaanakan mi. Agyaman kami, agyaman ak no stadyon, Lili. Supakan mi ti utang mi nga nabaganakim kang kate. Good. Nagrigat, niwaksi tila dingit. Kaya't ko nga, balin nga happy ending ti istorya. Di orayom nga makapagturpos digiti kakabsat anak, digiti kaanakan mi. Tapno ako na nga happy ending. Mabanbanong akon, saladya ko kaya't nga ituloy pa ti karinderya. Yung pangalaak, iti pang pasak karigitan na ko. Da kami nga rod, narigat. Numimpinsa nga da kayo. Amok, di ba sangawanan nga daw katag-asawa kayo tumutin? Agpamilya kayo. Kadga po manong name ito saan mutin nga naimas ti templa. Gabot ha, kunada, o mapapgad ba't dato luto mon? Marina. Unsa, tapasari agluha akit matitidirak ti luwa. Hindi nga rodin Mang kang gayam ti maluluam. Ket napgad ti luwa. Uri mo stot templana ngem no maluwa akon. Pumapgaden. Ada idin manong naimi ni Miles iti high school. Wan, idagser na ti karinderya. Manang, tulungan mi, di kaanakan mi. Wan, agyamanat. Ngem, kahit ko tagabrod. Manong naimi, gabot na nagkari, di kini kakabsat ko iti ina, kan nagkarimat ni nanang nga sana pala nga ipalubos nga kumapsot. Tapno adda suna, nga magkit-kita karigit ti apu ko na. Nagturungat nga rod manong naimi ti Hong Kong kas DH. Kat siyempre, agtrabaho ak dito itapno ni kasta, ket may sakad ko ti panagbasa, di kiti duwangan ako. Ket no kasta nga dapat kurkurangak manong naimi, oray no adan asawa digiti kakabsat ko dan pamilyada. Handamat nga naimot amang ted. Gabota mudag supapak manong iti utang da kaniya. Manong naimi kimamsut maten ni nanang. At siyempre, oray no kasunod pa nga asikaso maten dagiti kakabsat ko iti ina. No talaga mapameten tigad din na. So nga pagnisungan halpas ko ti muna kontratak manong naimi, idi tamatay di nanang. Nag-awit ak nga rod manong. Kitsawali man nga luwa ti nagkarubos. Luwa nga gapo iti pupusay pa nakapukaw. Ti ipatpatig ken mangipatpatig. Ngam naragsak ni nanang. Gapimusay tadan naragsak nga pamilya. Dagiti duha nga kakabsat ko. Siya klaing manong. Ngam naragsak to isunan, no talagamit nga mapagturpos ko dagiti duha nga anak ko.
Kalpasan, ti makabulan, nagsubliak matlaing ti Hong Kong. Ket kastoon iti nagsakko manong name tayo di malpas kumanin ti beng kadua kontratak nagawidak kaya sumatan iti panagturpus manong name ni Miles iti kursuna nga nursing manong name. Sumarsaron tumatan manong name ti daudi nga lalaking anak ko. Maestro hanumat ti kayat napagbalinan. Nanang, anak, saan kayo nagsusubli? Nagsubliak pa yung ori, maudin nga may katlo akong tratak. Saan kong ito ng bahan rin nyo? Nagsubliak, kapag iso nga nagbakasyon na, naggraduar kan. Baka iti pa nagbakasyon ko, paragpurgod ko, nag-asawa kan. Adan tumata na po ko. Ket adamat na po ko yun. Sino? Nagada po ko yun kanagadi kakapsat yun. Da uncle kin auntie. Iwamit ka diya. Nagsubliak manong name kituwin. Your oray ko no nga malpas ti kontrata. Iti pa nagkasar the Miles kin boyfriend na. No pa'y nagraduaran manong name ni Manuel. Iti kin na maestro. Nagawidak nga ron manen manong name kiti tandarak ti kasar ti anak ko. Kan naragsak kami manong. Nagpurguda kon. Nang rona manong name. Kat talaga nga, adamatin bukod kong apo ko, ti isugayam nga nag-asawa dan dani, nagkalmad-kamad lang kayo ti tiyan, ti anak ko. When manong name, may isang accountant, uno may isang nurse, ken may isa nga maestro, dagiti anak ko. Ket engineer, ken accountant, dagiti tuwa kapsat ko. Nagpurgod akon. Gustunan. Gabutagaw awirak matan manong name kadagiti duwa nga pukok. Anak ni Miles, ken putot ni Manuel. Kinapod no na manong name, tsak napupuutan. Senior citizen ako. Dahito nga rod, ti pakasaritaak manong adong harigat. Naulila, anasapay ti ama, nagrigat, adanak iti aksyoman, nga dahit ati gapunan o apay nga adanak iti duwang half brother and sister. Narignak, napadasak manong name iti ulpit ti maysa nga asawa. No pa'y nadanak mat iti asawa manong name nga nakadungdungo kanya. Nga magpadpada nga napukaw ko ida. So apudnot ko nada nga imalak iti ina. No pa'y agpadpada nga nasingpet dagiti agbaling nga asawa rin dinanang katsiyak may salang tinagbaling nga nasingpet. Ay kaya managlawan na iti anos mo kanang urnos kalpasangan nakinsan kang ka di detalyana iti messenger mo. Kadagaman na kinilaing mo nga nang ibasag at sapi ko mat, adamat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak na nagdengeg ka nagbuya. More power to your program. Tuwing nga nadagyaman nga pagayam mo, Marina. Thank you, Matt Kang Marina. Thank you, manang iburahin, ti pagkasalitam. Thank you, adagiti nagbuya.